di Flow nos ta bubo. Sai, sai, sai. Nos ta kubri Pasku aki pa bo. Bishitá nos den tienda òf online na discoverflow.co pa mas detaye. Felis dianan di fiesta! Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Bonaire y tur esnan cu ta sigui nos via plataformanan visual. Bon bini den e programa Conversando cu Emma awe djamars den binti 24. E programa cu ta keda presenta pa su patrocinadornan Nostrea Sales Care for You, Mama Mel Restaurant, Xerox Obersi Electronics y tambe Francisco Manuel cu su obranan di mam. E programa aki ta keda presenta riba tur djamars y nos kier a recorda nos oyente y tur esnan cu ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta cu nos ta expone semanalmente, esta di pone organisacionnan of individual cu ta activo den nos comunidad of ta traha riba desaroyo dje hoben, hoben adulto of adulto mayo riba e area di arte y cultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e area aki, pero no ta ricibi suficiente publicidad riba e trabounan hasi pa logra metanan stipula. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe cumpli cu e meta aki. Awe tardi nos tin un invitado y pa prome bia nos tin invitado cu di cu ta participa na den carnaval aki na Boneiru. Anto nos tin primeramente nos reina di carnaval 2024. Mi ta laga e mes introduci su mes. Bon tardi radio escuchanan, televidentenan y tambe nos hendenan riba social media. Mi nomber ta Shairolin Valerio, bosnan reina di carnaval 2024. Shairolin, Shairolin, ta ki dia Shairolin a bira reina di carnaval? Djasabra cu a caba di pasa, tras di lomba, corecto. Prome cu nos yega na esey, con kiko a anima bo pa bo por participa? Wel, na prome no tabata tin un participante of ya, cada bes ta ta cay afo, cay afo, cay afo. Eynan mi prima Sisi di cu mi musi pakico no ban engrandece anto bay participa. Mi di cu ne laga mi pensa un of dos dia, dos dia pasa, mi di no, esaki ta pa mi, mi tempo a pasa. Despues Sisi Clarina ke mi a di musi ban, ban. Ora mi a dicidi toch laga nos bay engrandece. Awor dicon bo ta bisa bo tempo a pasa? Nunca no ta no ta. No, debí pa mi cu mi trabou e no ta ta mi no ta tin e tempo pa siña of pa yuda etcetera. E ta ta echt hopi krap. Sí, ma pero toch bo a logra. Correcto. E maximo premio. Y como a sinti bo e ora ey ora cu nan ta participa e premionan? Anto cu Feliz, ultimo ta bo. Contento. Sí. Hopi feliz cu contento. Y un esaki ta pro bo prome bia cu bo ta participa na un certamen asina? No, fe chikitu. No? Ah, wel conta mi ori. Ya, na Hulanda mi a participa na diferente certamennan, por ehempel Miss Flor, ya nan ta asina hopi fe chikitu cu mi ta corda Sí? ta hopi. Ah, Ta echt algo den famia. Ah, bo tin mas famia cu ta haci Sí. esey? Ok. Y pero manera bo ta bisa fe chikito wel esaki ta facil pa bo a participa. E tempo tabata cortico, e tempo, e tempo tabata hopi cortico. Mientras tanto nos tin, ata nos tin aki nan e rey y Pancho, Prins y Pancho, Prins y Pancho, anto e cana, e cara, esaki ta conoci pa mi, despensa mi pasobra a yega. Mi ke papia ku nan òf yama nan bon bini den nos programa. I mi ta kaba kombersá ku te despues nos asi. Asi e nòmber pa mi ta un mi duna meneer e nòmber Shairolin. Korekto. I kiko mas Shairolin por konta nos promé ku nos sigui kombersá? Nos studio ta yenando aki. Ma mi ta kontentu ku nos yama unu i tur a yega. Pa mi ta kontentu pa asina e oyentenan por mira boso personalmente awor aki. Nos ta pasa riba Facebook, YouTube i tambe kanal 74 di Voz di Bonaire riba Mi TV. Ke men tur hende awor aki boso a mira internashonalmente. ta mira ken ta e reina di karnaval i tambe Prinsi Pancho i promé finalista tambe Reina Tiner. No, esei ganador. Esei ta ganador. No? Sí, esei ta ganador. Sí. Djis aki e ta yega serka. Ok, Shairolin tin algu mas di animá nos hóbennan? No solamente hóbennan so, pero nos grandinan tambe. Ban stòp di kritiká, ban duna un man pa nos por engrandesé nos marcha di Karnaval 2024 i hopi mas. Sí. E promé ku mi dispedí di bo, pasobra nos asina hopi ki dia, kiko bo a bisa esei e animashon, pero durante di e treinmentu i tur esei, kon kon a sinti bo? Pasobra bo ta bisa mi Durante e treinmentu hopi hanshá, pasobra mi tin ku traha, por ta den mi ora di trabou, ban kuri ban hasi esaki, no, e ta ègt hopi rush rush. Lo ta bon tòg pa e doñonan di trabou di kualker persona ku ke hasi algu duna un mustra komprenshon pa esei. No, mi trabou ta hopi felis, nan ta kontentu, ègt. Sí, sí. Òf duna un vrijstelling pa asina bo hasi kon un tiki mas mihó. Sí, sí. Pasobra e ora bo ta sinti e ansha. Korekto. Ya. I mi ta deseá bo tur klase di éksito di awe padilanti i mustra hopi kon nos por bisa ku energia pasobra e marchanan despues nan ta invitá bo pa aki pa aya. Korekto. Prepará bo pa asina esnan ku ta bai durmi pa otro aña haña un mas smak pa sigui pa partisipá i tambe sigui pa engrandesé nos Anto tin hopi karnaval di talento Boneiru. eifonan. Sí, no? Hopi. I bo ta dispuesto pa yuda uno? Siña Korekto, uno? kon por laga, sigur ku sí. Bo. Nos lo saka e man pa yuda semper. Ok. Esei ta tur pasobra awor aki mi tin ku kombersá ku Sí, nos mas. por pasa ku nos Sí. prens ku Pancho, Laga nos nos pasa pa Reina Reina Tiner Tiner. promé. Reina Tiner, Reina Tiner yega. Sí, Reina Tiner, bon tardi. Danki, Semper Sherlyn. na ordu. Sí. Kisas nos ta bolbe yama Yojis aki. Bo? Duna un chens na nos tiner. Reina Tiner Carnaval. Bon tardi. Bon tardi. Kon bai? Bo mes introduci bo mes. Bon tardi, mi nomber ta Kishantely Martinez. Martinez, si. Mi ta mira ku bo ta reina tiner, ke men bo ta bai skol. Si. Si. Kua skol bo ta sigui? Mi ta bishita Liceo Boneriano. Si. Den derde klas. I kiko a animá jefrou Martinez, Kishaina no? Kishantely. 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 Kiko ta animá, a animá bo pa bo partisipá na e sertamen aki? El a bini un tiki di mi mes, pero mi amiganan ta esnan ku a animá mi mas tantu pa a bai partisipá na e sertamen aki. Promé ku nos sigui ya mi ta mirando riba e televishon. Ta bo esei? Sí. Splika mi di bo trahe. Nèt bo. Kiko e trahe tabata enserá? Òf ken a coach bo? Bo por bisa mi tur eseinan. Mi coach ta Sandion Balentin. Sandion. Anto mi trahe a wòrdu traha dor di Gillian. Anto mi mama plus su ku su team tambe. Sí, no? I tur a yuda pa bo ta bon representá. Sí, sigur. Awor, Keshantely, bo promé ke esei bo ta tin hopi nervio? No. No? No, mi no tabata Awor dikon nervioso. no? Mi no sa. Mi ta gewoon ready pa subi hasi mi show anto. Sí. Sí. Awor, bo mester ta tin un tiki òf bo a yega di dumi kaba na algu? Normal. Un certamen. No, normal mi sa baila si riba stage, pero e parti di mi speech si, prome ku mi speech mi ta djis un tiki nervioso prome ku mi a subi stage, paso mi no a yegi papia nunka den publico, anto ya esei a pone mi bira un djis un tiki nervioso, pero mi ta sa ku mi ta por, dus mi a subi asi. Awor bo ta sa tambe ku lo bo lo a sali? Den kuminsamentu no, mi no ta dje sigur ei. Awor, bo a menshoná nòmber di Saint John. Saint John tabatin algu di di bisa nos, Saint John? No? Of bo kier a bisa algo con e coachmento a bay? Kisas e meneer ta ta lanta un rato pa bo bin splica. Si? Aha. Pasobra taba coach no? Lo ta bon pa bisa. No, no, e stoel. Si. Tur cos ta bay spontaneamente awe tardi. Si? Pasobra, ya, no ta nada. Sent John tin ku konta nos ta kiko la hasi pa guia bo ku bo a yega na e na bira na Reina Tiener Karnaval di 2024. Bon tardi Sent John. Bon tardi Emma, tur e radio skuchanan i tambe televidentenan. Si, Crescently mi ta kòrda 11 di yanüari, e fecha eksakto, el a manda un app pa mi. Ami sa mi tin un idea ke bai Reina Tiener, bai partisipá etcetera, anto ku su amiganan tambe. Al final Leury nos a sinta ami kuné ku su mama i tambe su oma e djaluna promé ke djasabra pa tuma un desishon si e ta bai si òf no. Akinan nos a deliberá huntu. Den promé instante nos no tabata konvensí pa e bai mirando e tempu tabata asina korto, nos a mira ku ta kuater dia tin pa prepará pa e por partisipá djasabra i nan Leury Kushente li tabata tin hopi smak, hopi animo, anto nos di ori, si e ke bai nos ta bla ke bai ori. Anto aki na ori mesora nos a, loke mi a hasi ta prome kos e speech, dus mi a puntra kiko tur e reglanan ta, nan a bisa e ta facil aña aki, ta speech anto ku un show, e show no ta mara na tempu. Aki na ori mi ta kòrda djaluna nochi mi a kuminsá skibi e speech pa djamars el aña. El a train e speech djen djamars pa djarason, anto djarason e ta tin e kasi full, anto djaweps nos a kuminsá rafiná su su entonashon i tambe kon e mester move riba e esenario, anto pa djarason nos a kuminsá train ku e dancersnan intensivo, djarason djaweps djabièrnè pa un show di 13 minüt ku nos a pone na Jong Bonaire. Sí, anto kon bo mes bo ta satisfecho ku Kiko e produccion a bay? Si, si, sigur. Mirando loke el a haci bek djasabra ultimo, mi no tin palabra pa gradicié, anto tambe su disciplina, su sacrificio, anto cu el a pone, y tambe dedicacion cu el a pone den trainingnan, anto esaki a refleha bek tambe djasabra ultimo ey den e show y tambe den su speech. Awor mirando Saint John y Cushantaly, con bo a acerca Saint John? Kico bo sa di Saint John? Mi ta bon ku Zendion semper dus ya ora ku mi a haña e idea ta promé ku mi a pensa riba dje anto mi sa ku e lo por traha un speech òf el a yega hasi sierto kosnan kasi meskos ku un partisipashon asina aki anto e rima app e puntra si e lo tin gana di skibi un speech pa mi. Pasobra mi tin gana di e oyentenan ku no sa ainda ken ta Saint John, bo por bisa en breve kiko bo a logra den arte di palabra etcetera. Ah wow, si mi a participa mi kòrda mes awor ke si un par di okashon na arte di palabra tantu na Bonaire ABC mi a gana tres bia ABC den mi kategoria kual ta kuenta eksistente. Tambe ora ki mi a pasa, tambe mi tabata un kantante antes, mi no ta kanta mas helaas, mi a sali Rey di Tumba, Canto Criollo, Canto Boneiru, Canto pa Pascu, tur e hopi di esun festivalnan aki mi a logra gana hunto ku Wesley Weber Santiago. Anto ora ki nos a pasa mesora pa e parti di eskritor, kual mi ta skibi pelikula, ora ki esaki ta un pashon ku mi ta tin for di chikito, ku mi a sakia ora ki na na es momentonan aki, anto esaki mi ta bezig i tambe bibando di dje ku mi propio kompania kual nos ta produsí pelíkulanan i tambe commercialsnan na nivel. Kon yama e kompania? Esaki ta Can Do Production. Candy? Can Do Productions. Ah, Can Do. Ok. Awor, bo ta papiando di pelíkula. Kon yama e pelíkula? Bon, nos a traha, nos tin un serie di pelíkula ta bezig kuné. Nos a traha Mojada na 2019, esaki a estrená kaba ta riba Cariflix na Tele Curaçao. Personanan por wak. Mi a kaba estrena tambe un pelikula korto na Kòrsou ku yama Flaka. Esaki ta en kombinashon ku sklabitut. Anto ora ki nos a bezig pa e big banger ku ta Mamadou pa bai sali aña aki. Mamadou. Si. Ey, wèl einan nos ta deseá Saint John tambe tur klase di éksito awor aki den e parti di pelikula. Si. Nos por bai tende òf mira mas kos di Saint John? Si, sigur, sigur. Si, den den área di produkshon nos ta nos ta drùk bezig aña aki mes. Nos tin hopi produkshon na kaminda ku ku lamentablemente mi no por relevá nan tur, pero nos ta nos ta duru bou trahando. Si. I bo tin por ehèmpel artistanan ku ta bo ta buska artistanan ku tei kaba òf bo ta lanta algun protagonista? nobo. Si, mi ta mi ta mi ta lanta hopi protagonista nobo mirando ku ku den Mama Dú mes nos a traha ku hopi mucha yòn ku ta aktor anto tambe personanan ku nunka yega aktua ku a bin aktua dus mi ta kere hopi den den talentonan nobo yòn i fresku ku ku por traha i tambe pa bai pa bai dilanti pa bira futuro di mañana. P'esei tambe Mi ta deseá bo tur klase di éksito pa ku e hóbennan aki, pasobra ta bosnan nos mester awor aki pa pa sigui padilanti i hiba Boneiru tambe internashonalmente komo artista. I nos mi ta spera ku ora ku ta asina leu Pa nos por kombersá ku kada un di e artistanan aki den nos programa. Si, esaki ta sigur Emma, mi lo mi lo kontakta Emma pa esaki tambe. Si, anto mi ta gradisí bo tambe ku e ora kòrto ku mi a pidi pa bo trese e reina tiner, mi a haña mi ku e reina grandi karnaval i Prins ku Pancho, kiko mas mi ke? I Shentely. Kiko bo tarea ta awor aki? Bo a bira reina tiner, anto awor kiko ta e siguiente stap? Mi ta kere mi ta kere nos lo mester wordo ta presente na tur e actividadnan di carnaval cu lo bay tin. Anto den e marchanan tambe mi lo tey na tur riba Carosa. Ok, mi ta desea. Anto na tiner party tambe. Si, anto plus bo ta bay school casi sigur. Sí, tur dia. No, mi ke men tambe komo tiner, reina tiner, nan lo bai invitá bo pa por ta presente. Ya ku e reina grandi tin ku bai tin mas kompromiso, mi ke pa bin yama nos oyentenan te otro biaha. E nòmber pa mi, bo por djis laga e yama te oro, nos ta sigui kombersá. Djis si. Valerio. Danki ku pa bo presencia den nos programa awe tardi y yama nos mi ke pa bo yama nos oyentenan of esnan televidentes yama nan algu Duna nan e animo pa nan por bin mira bo den e marchanan. Emma, Emma, wara prome ku e yama yo. Esei ta prome bia ku un tanchi ku un sobrino ta dirigi marcha karnaval. Sí, Bèrdat. Prome bia. Bèrdat? Prome bia. Bisa mi, splika mi. No, no, no. Hopi bon. Sí. Tanchi, sobrino. Sí, dirigi e marcha aki. Lo bai tin ambiente. Bisa mi kuai nan. Ken nan ta? Kon, kon. Esta no es aki? Esta mi tanchi, eso sí, para de Sí, no, mi konos, mi sa ku ke ta. Leuk, leuk. Pues no es trago ya. Explica, explica. Bisa mi, tanchi, kua ta bo sobrino? Ami, ami ta sobrino di Nero. Sí, no, Nero. Ande ta? Estamos de casá. Eh, sí, sí. Ela ke hasi wego. No, mi kier a yama tur nos radio escuchanan, televidentenan, tambe tur e personanan cu ta mira nos riba social media, specialmente na Emma tambe, danki pa por ta den sintonia of den studio hunto cu Emma, cu mi compañeronan. Nos lo bay dirigi marcha, si, sobrino ta ey, nos lo bay dirigi e marcha. Mas miyo trobe. I ya, mi ta pidi pueblo di Boneiru kompleto, sali bin apoyá, bin engrandesé. No keda na kas o wak riba telbishon òf social media. Bin join. Sali kas. Korekto. Sali fo'i kas. Sí. Sí. Masha masha danki. Semper na òrdu. Aha. I éksito tambe. Sigur ku sí. Sí. Nos lo bai engrandesé e marcha aki. Gosa nan. Aha bo. Nos lo gosa. Sigur ku sí. Sigur ku sí. Ok. Masha danki Kabini pasobra Mi sa ku bo tin mas kompromisonan. Well, danki i nos ta sigui kombersá ku sobrino i e otronan. E lo ser e programa tremendo tambe, no wòri. Sí, no? Dus por ta nos por papia despues kon a bai, anto bo trese bo speech. Sí, sí, sí. Asina, Kushentely, kiko mas bo por konta nos di bo eksperensia den e sertamen aki? Kiko mas asina? Mi a ta tin un, den e kuater dianan ku mi a prepará, mi tabata drumi lat anochi ku e speech a keda drai den mi kabes. Paso mi ke sa e speech pa mi tine kla pa djasabra anto ya mi ta drumi lat mi no ta por a drumi e djabierne. Sí. Pero bo a logra sí. Sí, sí, sí. Ora ku bo ke hasi un kos ku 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 fe bo ta logr'é sigur sigur. Sí, so. Sí. I awor aki bo por keda sinta serka nos pasobra E intencion tabata pa conversa cu e reina tiener, anto awo mi haya Prins y Pancho, anto mi conoce meneer aki ta den arte y palabra, a cosecha hopi exito, a gana hopi premio. Si, si, sigur Anto mi ke pa bo introduci bo mes. Ata esaki ta bula for. Si, si, ta ta oye e baga for bai. Bon, bon tarde, bon tarde Emma, na tur e radio scuchanan anto cu. E live streaming ku nos ta den aki. Si, mi nomber ta Jeaniro Dorotea. Mi karera den parti kultural a kuminsá na aña 2016. Si. E ta e promé bia ku mi partisipá na un sertamen di, un elekshon eigenlik, di Prins ku Pancho, pero esei ta bai a base di skol. E no ta bai den elekshon mes mes di. Manera pa bira Prins ku Pancho di Carnaval. Anto e nan a gana na skol, anto mi a bai sinta focus riba esun di hubenil etcetera. Ke mi tabata focus hopi riba e certamennan, e eleccionnan eigenlijk anto. Anto na 2019 mi a dicidi di bai participa pa Prins ku Pancho grandi, anto einan mi a gana prome bia. Anto e prome bia ku mi a gana ei mi a bari tur premio. Tabata tin tres partisipante, mi ta kòrda. Tabata tin nos, un dos un grupo a manda anto ku un otro stichting, segun un stichting a manda un Prins ku Pancho. En mi a gana tur premio. I tambe mi a gana ABC tambe 2019 na Arte Palabra. Mi kòrda mi a gana ku Boy hasi dor di fabor. Di mi a konta un kuenta. Mi a kòrda mi a gana na 2020 tambe. Mi a bolbe gana ABC e dia tabata na Boneiru. Mi a gana ku E Ruta di Bida. Anto 2021 mi a bolbe gana na Aruba. Ku Wincho Buyadó. Awor e kuentanan ta eksistente òf ku bo mes a traha? No, e kuentanan e Wincho Buyadó, e ruta asina e tur ta mi mes a skibi nan. Sí? Sí. Mi ke manda un saludo tambe pa Charles Anthony. So tur lokal ku mi skibi tantu na poesia ku kuenta e ta trece nan bon pa mi tòg tòg. Pasobra e ta ègt bai wak ta kita malu, kita fout tòg pa e poesia òf e kuenta kuadra bon. Sí, i nan mi keda. Kuminsá mi krese, mi krese, krese, te ku aña pasá, dos aña pasá tambe mi a skibi pa Dangé, un primo di mi, mi a skibi p'e, el a bai ku un kuenta tambe, el a destaká na ABC aya na Kòrsou, anto bini bini tres ta aña pasá ya ta, dos aña pasá, ke mi ya mi tin dos aña kaba ta skibi, anto mi a skibi pa Emily Santiago plus mi a skibi pa Dangé, anto e aña pasá Emily Santiago, Emily Santiago ta Frans, segun mi ta Frans, Emily Frans. E mes a gana mi tambe den mi categoria, ke mende mi mes a cay prome finalista, mas aya bandanan tambe mi a skibi un cuenta pa Chandeluz Rosa, e tambe gana mi, dus tur dos mi cosnan a keda riba mi mes, mi mes mi mei nan, dus ta kibra mi record, pero e aña aki cu Dios ke mi ta bay, mi ta bin ta mi lasto aña tambe cu mi ta participa na Arte y Palabra. Anto. Pero bo ta participa pero tog lo sigui yuda. Sí, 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 esei semper. Lo mi keda sigui como e aña aki tambe mi tin basta hopi nan a skibi poesia y cuenta pa nan, anto rei nos ta bai p'e. Hopi bon. E arte di palabra mi ta haña cu ta yuda nos hobennan pa skibi poesia. Ata Saint John mes cu a sali ganador di hopi, awor aki ta un, laga mi bisa, productor di cine, no? Sí. Y nos tin cu. Stop un rato asina aki pa nos duna realse na nos patrosinadornan, despues nos ta sigui kombersá. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal. C235. Einan bo ta bai na El Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72D i nan tin un printer C235 pa ofisina di kas. Anto e posibilidatnan pa saka kopia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717-8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo kumpra e mashin aki bo ta haña un kaha di papel pa saka fotocopie of pa printer, anto e ta un papel autentico original marca Xerox. Sales Care for You, situá na Shopping Mall 23 P, ku su telefon shete uno shete kuater shete shete òf shete sero uno shete dos seis ocho, Ta duna e servisio di pedicure, manicure, acrylic, massage, facial, waxing, tratamentu riba bo uñanan natural. Sales Care for You, einan bo mester bai hasi bo bo reservashon i Selwyn ta kla pa yuda bo. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon. Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sopi di mondongo, sopi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto merdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato of mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu anto bandi dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Francisco Manuel huntu ku Desiree Antonius ta warda boso bin kumpra nan obranan pa fin di aña. Bini unu i bini tur. Pa mas informashon tuma kontakto ku Francisco na 717 83 44 òf 770 83 44. Of riba Facebook page di Francisco Manuel. Nan ta warda bo. Sí, nos a conversa asina ameno cu nos hobennan, aki mi ta yama nan hoben, nos tin Prins y Pancho. Miro a caba papia pa nos sigui cu e Prins mes? Sí, sí, sí. Sí? Enton despues mi ta bin bek paso mi ke pa bo pa bo bisa mi un speech of un cuenta. Un cuenta. Cuenta no, poesia lo Poesia. Poesia. Antes nos a bisa cuenta. Oh, sí. Mi ta laga meneer Prins mes introduci su mes. Un tardi Emma, un tardi na bo radio oyentenan y tur televidentenan. Mi nomber ta Arnold Wilson, 23 aña. Ah, Wilson. Si. Awor ki tabata, no tabata mi prome biaha ku mi sali, of ta mi prome biaha mi sali Prins, ma riba biaha mi sali Pancho dor ku mi bai ku mi ruman tweeling. Dor ku nos dos a na 2016 nos a muda bai Hulanda. Anto mi bin bek awor ki dor ku mi den opleiding di polis akinan. Dus mi ta akinan dor mi a duna mi atrobe ki certamen di. Prins ku Pancho atrobe. Te ora ei pa bira prins. Bo tin Sí. tur bia bo ta Tur sali bia bo sali Pancho huntu ku mi ruman, mi ruman ta semper ta ke bai prins, dus ya. E ora ei e ta bai prins, mi ta bai Pancho, nos sali na 2012, 14 ku 16, anto aki na 23 mi a bole sali, 24 mi bole sali. 24, Wilsu e fam ta. Sí. Ke men bo ta tweeling, bo Sí, bisa mi. mi a tweeling in eier. I konta mi kon e sertamen a bai paso ya ku bo a sali tres biaha e ta fásil pa bo? Pa mi e biaha aki tabata algu nobo dor ku tur biaha mi a duna tabata klave anto aki tin un otro un otro organisashon. Pa mi aiki maya tabata muchu kort si, pero tòg ku resultado tabata dor ku e premionan òf e sponsornan nobonan ku ta tin ku e organisashon nobo ta mas mihó ku tur e otro añanan ku mi a duna ei kuné. Ma e aiki mes bo mira e koronanan mes tambe maya hopi bunita en plas di tur e otro añanan ku ta tin osean chikitonan asina anto. Dus ya, aiki plus manera e panchonan hay un kos erbij e biaha aki. Wanneer ook is Shaniro a wanneer un stokkie. En dus nos a bai tuma yabi na gezaghebber. Sí, mester bai tuma yabi. Dus esei meneer par di añanan ku mi a duna nunka ta tin algo asina. Dus mi riba ta e prens a tin e yabi anto e pancho ta kai meneer man bashí anto tin ora e prens kaba fia yabi asina. Ma ya. El a el a progresá un Sí, sí, el a bai dilanti, el a bai dilanti, el a bai dilanti, el a upgrade. Sí, el a upgrade. Awor e koronanan, boso sa ta ken a diseñá nan? Bon ya, nos nos tin sospecho hofe Kòrsou nan a bin, dus nos un puntra si no foi unda nan a traha nan òf ken a traha nan, pero nos tin sospecho hofe Kòrsou dor ku Kòrsou tin e mare bia asina aki. Anto ken tabata e persona enkargá ku e sertama aki? Pasobra Tabata mi no a vòlge. Rosalba. Rosalba, ah, boso ta den bon man. Sí. Rosalba, kisas despues nos ta kombersá ku Rosalba pasobra nos konosé den hopi, e ta un artista. Bon den su obranan di man tambe, pintor tur eseinan y cantante. Y asina meneer Wilson conta mi con e bo di e tabata corto ma toch ata boso logra e Sí, klopt, nos a logra si. Hopi dolor di cabeza dor cu no mi tin djalomba djabièrnè mi tin opleiding di polis anto e un tiki dificil pa mi mester mi dor cu Mi bin foi un otro foi otro pais dus manera Hulanda anto mi ta den algo kaba den un richting asina pero e wetnan kambia dus ora mi bin kinan ora mi bin siña sincha kinan anto ora mi ta siña pero asina bo keda in de war tambe anto plus mi siña e sketch bo na Shaniro mi cuando biaha bin na mi cas mi ta sa por ta un zin dos zin mi ta sa e rabia dus nos ta bay dal rondje nos bolbe bin nos sigui te un dia E dia mes di elekshon mi a bisa Janiro, sa ke yo? Mi sa e sketch prome, e prome so for mi kabes un tiki, dus den e parti patras so mi a lubida un tiki, pero asina mi no a improvisá, anto a bai bon tòg, anto e dos sketch nos no bai hopi tempu pa ten riba dje, dor pero nos a grab'é si dor ku nos tabata sa ku tabata nos so, dus pa prome tabata nos a tres hende, despues un a kai afó, despues tin otro dia di las dia un hende bin skribí, despues dos dia prome nos tene kila kai afó, despues mi di ku Janiro, sa ke yo? Nos a djis graba e di dos. Anto e prome nos a train eso anto Tabata facil pa e ganadornan. Si, klopt, klopt. Na mi ta switch un rato na Reina Tiener si tabatin mas tiener? Si, nos tabata dos participante. Dos. Anto grandi awo? Tambe tabata Tambe ta dos. Tabata dos. Si. Oh ya, sorry, sorry, tabata dos, sorry. Te juvenil, te juvenil tabata. Juvenil tabata uno, e juvenilnan anto ku nos e reinanan tiener te ku grandi so ta tin competencia. E aña aki si. Ma e jammer no tin infantil. Sí, klopt. Normal bo sa haña e chikilintos na ekinan. Ma bo sa tambe e tempu, no? Ya, sí. Sea un rol grandi. Sí. Kisas por kuminsá djawor aki e organisadornan pa asina ei otro aña nos tin sikiera sinku. No? Basta ku Mi ta bisa si. Basta ku nan mes keda kuné si nan mes a tende algu anto e ora sigur ku si e ora nos por kuminsá fetrampan tur esnan ku ke prepará manda mas hoben etcetera nan por kuminsá fetrampan. UTAF asina mi tende un nòmber di ke ta bisa? Union ta hasi forsa. Ah ok nos ta deseá nan tambe tur klase éksito pa ku esaki anto ku nan por haña oportunidat pa hasiel otro aña of sikiera tres aña, kuater aña, pasobra un e prome semper ta un tiki struggle pero nan tin ku haña chèns pa sigui, pa sigui kuné. Awor Niro, mi tin gana di tende un poesia di bo. Poesia. Loke ku bo ke bisa mi pasobra mi sa ku bo ta asina bon den dje asta otro ta. No Sandy yo tambe ta isi Sandy yo den. Por ta su e dianan aki su kabes ta den sei nan e ta hopi. Mi bisa aki Boneiru si, mi si bisa Boneiru. Bon. Boneiru, un isla den Karibe rondoná di awa blou i protehá pa e shelu blou. Kargá pa e forsa di koral ku a uni pa mantené Boneiru na laira. Piská i para ta selebrá den un medio ambiente bon protehá. Einan ta kaminda nan kas ta ubiká. E pueblo di Boneiru ta tipifiká i ta di kompará ku e palabra amikel. Kla pa risibí bo, brasá bo i laga bo sinti ku bo ta bal. Un isla chikí ku ta ofresé bo pas, trankilidat i libertat. Un pueblo ku bo por konfia, sabí, loyal i stabil. Un isla ku su fe ku ta sòru p'e kosnan bon sosodé. Ami, abo i e, di nort pa zùit, di pariba te pabou por bisa na bos altu ku esaki ta nos isla. Ban mantené, konservá, krea i protehá loke ta di nos, loke ta pa nos. Un pais determiná pa triunfá. Bisti bo armadura i ban tra. Habri bo kurason i ban stim'é. Boneiru, ata nos akí, nos ta bai duna bo bo balor. Nos ta bo embahador. Nos ta bo hendenan. Esei tabata Niro. Anto e tema tabata Boneiru. Boneiru. Ah, bo, e ta bunita. Ta papia di un isla den Caribe, si ta nos isla tambe. Si, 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 hopi bon. Esei ta un poesia ku a destaká ègt, ègt na Aruba. Si, no? Si. I Reina Tiner, bo ke konta mi en breve kon bo speech tabata? E ta, e ta largu òf ku bo por kont'é un pida? E ta basta largu. Bisa basta largu. Bisa mensahenan bastante. Bisa mensahenan. Mensahenan. Si, mester ta tin mensahe den dje, semper tin mensahe den nan. Anto nan a bisa e loke ku bo ta haña pa sobresalí den e speech. Si. A keda demostrá ku determinashon ta e yabi pa éksito. Pa un karnaval eksitoso mester lucha ku alma i kurpa. P'esei ban uni forsa pa dal stapnan maestral pa desaroyá Boneiru su karnaval. Huntu nos ta forma Karnaval 49. Sí, 49 bon. Oké. E ta kort maar krachtig. I meneer Wilson tambe mester bisa un kos boso. Ta prens o ta prens? Bo, mi ta bai konta di mi speech no, pero mi a konta gewoon over kiko nos nos speech ta bai. Nos speech ta bai mas tantu ku ami ku Niro tabatin un diskushon dor ku ami tabata yabi e ta lòk. Anto mi ta splik'é ku sin ami bai karnaval e karnaval un por sali dor ku ta mi tin e yabi. Dus mi a bisa ku mi por keda sin bai anto e karnaval un por sali so mi no t'ei. Anto e bisa mi no e komienso bai asina nos mester uni anto despues tòg achteraf mi a bai di akuerdo kuné anto asina nos a bai karnaval huntu anto. No sabia, pero tin prome tin mane problema, mi ta bisa si ku e mester wet ei 40 ku tur pas pa e riba yabi pa no por abi lòk pa no por abi karnaval. Entonces tur e kos ei nos a tin den nos presentashon anto e wet despues tòg nos a bai a uni anto engrandesé karnaval anto nos a habri e karnaval asina. Bo purba konvensé tòg ku asina ku por a habri. Si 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 pasobra e kandal ta tiki ta tin tiki mane rust riba dje Si si vervelu si no pero mi pashi tiki wet den dje bo no sabie. Bèrdat hasta kandal nobo mes ta trarda pa habri. Ya asina nos speech a bai over di dje asina. Hopi bo mi ta desea boso tur klase di éksito den e karnaval aki. Niro mi kier sa Niro tin mas kos di bisa. A manera ki asina. Ya, mi ku Arta ta kabi bisa hoy, anto ami tabata Pancho Lok. Anto ami tabata lok tur negativismo pafó, manera problema pafó. E krítikanan destruktivo. Aki na Boneiru nos tin e koi na hopi, pero nos a lòk e huntu, a yabi e lòk a trese e union i asina a lòk tur negativismo pafó pa asina nos a krea un karnaval espektakular. Ounke chikitu e karnaval ta, pero na final e ambiente fenomenal. Sigur, sigur. P'esei mi ta desea boso forsa. I pone energia pa asina e ta un algu awor mi ta tende 49 exitoso. Si otro aña ta 50. 50. Si. Awor ki mi ta duna boso kada un e oportunidad di desea e pueblo of un mensahe pa asina ei nos carnaval ta exitoso. Nos a mira algun potret. Mientras tanto nan ta papia. Si? Si, aki nan ta, bo por splika tambe ta ken ta riba e pic aki. Si, anto ta Emma a sesei? Si, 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 pero ne mira unda mi ta mira Niro. Aki Ah, si, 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 ah, e riba nan di e riba di e Prince Pancho, e Reina Tiner anto ku Reina Grandi. Awe tari ta ta hit. Oe, si. Reina nos, Reina nos ku Prince Pancho grandi ku San Chikitu nan, juvenil. Oh, leuk, leuk. Bon, pueblo di Boneiru, mi ta invitá boso na 11 ku 12 di febrüari, si mi no ta erá. 11 ta na Rincon, 12 ta na Playa. Mi ta invitá pueblo di Boneiru kompleto bin bin nos karnaval. No keda kas wak na Nos TV òf Live 99. Bin para na banda, engrandesé nos karnaval. Asina nos por gosa. Anto gosa na un limite tambe. Bebe bira di mas, bira di banda, pasobra ora nos tin ku subi auto bai kas. Sí, esei sí. Safe, Nos safe. bai na pia. Awel sí. Bon, mi tambe kier a invita tur hende di Boneiru bin wak karnaval. Maske no ta grandi, bin tog bo aporte tambe yuda. Maske bo ta e kant di kaya, bo aplodi esnan ku a engrandesé karnaval i pa otro aña karnaval. A mas mihó rumbo pa 50 aña. Sí, i bo ta bisa asina, anke ta chikitu, bon sa tin ora tin sorpresa. Mas grupo Oh, ta ya. bien serka. Esei sí, esei sí. Bo a ripará hopi bia na Rincon tin ménos, pero na playa e gruponan ta mas tantu, Juist. mas grandi. Sí, mi Tanta ta, mi Emma ta. a a akonsehá nos bisti blous, buta blous. Sí, Sí, sí. Pues aña que nos corona nan ta tremendo. Mi ta kere nan bo no ya. Reina tambe nos tin nos reina nan ta bonita aña que Miño mi ta así. nos tin bisti blauw no. Ta aña. Sí, sí, sí. Ah, bo ta kere den saya anto. No, mi sa mi sa buta blauw, mi sa buta blauw boy pia ori. No tin kabei boy Sí, nan, pia. nan sa, nan sa toch. No, mi ta desea boso éxito ku den e programa aki mes e loke nan ku mi a tende i Boso ku nos ta bisa e entusiasmo ku boso tin, sigur sigur e karnaval 49 aki lo bira un éksito. Si ta sigur. Mi ta pa otro aña ku Dios kier tambe, 50 aña, mi ta bai manda Prins ku Pancho, Reina Upenil, Reina Tina, di tur sekshon. Tòg mi ta bai proba engrandesé e karnaval pasobra otro aña ta 50 aña. Tambe mi tin Arnold den mi banda aki. Mi sa ku Sandy Young ta join mi. Sí, Ta e lo ta join bai aparte, kisas mi no den sa sigur. Pero den nos background. lo bai ègt pa nos bai ègt engrandesé e karnaval. Esei ta e kos ku mi ke. Mi ke manda di tur sekshon pa nos por tin e pe sala ta yená. Ke manera mi ke mira, mi ke mira ku e bèk. Sí, Bo sí. mira do do elekshon, ke manera Juist. juvenil ku infantil huntu, anto ku tiener grandi huntu, anto manera normal sa tin dos elekshon. Awor ke tur maya tur elekshon manera tumba Mesmo tambe dia. mira bai uno, o mira karnaval ke Nan pres ta ku masha, pasa bai sí. uno, dus e ta manera hopi mas. Dus manera otro aña nos ke pa kada un ku un aparte riba nan kupa, Juist. grandi, chikitu aparte asina. Ni sikiera seis partisipante, bo sa, bo ta Sí. bo ta yena e sala, bo komprende? I e siman ki tin tumba, no? Sí, ya sabe. Boso mester ta, boso mester bai? Sí, sí, sí. Nos tur Ke mester men tin. tur, tur actividad awor aki di Nos mester carnaval, tin. boso mester ta presente. Sí, sí. Ke men si Emma na me dal un, un corona, Emma también por 30 por nada. Sí, ke purba. Ora Emma bira mama carnaval. Juist. E mucha aki ta hasi wea ku mi Nos tin e tio, e tio tambe ta mira opa carnaval. Tio ta hopi yong. Ah, si, tio ta yong. No, ma de tiener. Ah, wel si. Saint John, laga nos dispidi di bo tambe pasobra abo danki pa bo esfuerso ku a trese e reina tiener i mi ta desea bo tur klase di éksito den tur bo aktividatnan ku ta hasiendo. Boso tur i Niro sigui padilanti yuda nos hóbennan pa arte di palabra i tambe pa ku e e sertamen aki pa otro aña i asina mi tin sigur ku tin hendenan kapas tras di e lokenan ku lo bai presentá i hendenan ku ta duna speech etcetera pa bo yuda den nan pa asina ei nos engrandesé pasobra ta nos mes mester hasié bo sa Niro nos no mester laga otro hende bin mustra nos kiko nos por hasi siendo ku nos mes por si. Wak kon ku bai bin e aña aki Emma tambe mi mira ku e kosnan a avansa un tiki mas mihó. Manera mi ta bisa nos no ta kaminda nos ta ainda pero nos ta yega si. Si, Poko si, poko si, pero poko sigur poko, nos ta yega. sigur. Recently un bia mas. Masha danki y kico ta e manera el a bisa cu otro aña ta mas mijo ainda. Bo tambe ta bisa mesun cos? Si, sigur cu si. Otro aña nos por mas mijo. Sigur, sigur. Hopi Yuda mas e otro. participante. Yuda bo bisa nan bo colega na school con dushi bo a pasa e aña aki. Si, mi a cuminsa bisa nan caba. Si, no? Anto e ora ei, sigur un man ta yuda otro. Nos tin ku duna otro un man pa sigui padilanti. Si? Sigur ku si. Mi ta desea boso éksito. Anto ainda nos no tin e tumba ganador pa nos a zoné aki dena. Depende di ken nos ta Si. Ken nos ta marcha riba dje. Pa nos sera un muzik di. E ganador di tin aña pasa ta Ligino Molina. Ligino. Bo ta e titulo? Si bo ta usa e titulo si. Rey di tumba. Union ta Union ta kiko Si. Anto mi ta Prancho aña pasa mi sa me ta kòrda mi no ta baila si ta baila no ta baila. Anto di ki Pancho? Pancho aña pasa. Si e pero Pancho tur aña bo por dumi? Si awor ki la bira asina tur aña bo por dumi. Ah wè. Di bira estilo defunto bai dap ku un den presko Pancho. Cuena? 23. Ah, aquí sí, sí. Ah, así ne llama? Sí. Ah, well, nos a ban cera cune. Oyentenan, masha danki pa a sintonisa Voz di Bonaire. Awe tardi nos tabatin Niro, Arnold. Arnold y Richentely. Huntu ku Sendion Valentin i Reina tambe. Ken mi Reina Trobe, ken mi Reina Trobe, Emma? Musi, mi a bisa Musi Valerio. Valerio. Valerio, Valerio, dale Valerio. So, mi ta parti. Emma tin problema ku e nomber. Paso mi a dun'é buki ku e nomber, nunca mas mi a yendo. Ate ta kola bire. Pero un ta nada, pa nos reina di carnaval ku tur ku tabata presente. Shairolin. Shairolin Valerio. Valerio. Juist. Ke ta kòrd'é? Anto, Ku sí, ora awor nos ki sí. bin No, ma mi atrobe. tin anotá den buki e kantika. Ok. Mi ta gosa e mester ser di yòn, pasobra su muchanan ke mira den Arte Palabra si nunka mas e ta lubidá nan nomber. Nunka mas! Ai, ai, ai.